Биир модель уруйдугар төһө бириэмэ барыгын оччоҕуна? Ыйынан, биир чаас. Э, ыйынан буолбатах да. Чэпчэки буоллаҕына холобур айах чаас баран хөп. А так ыарахан өҥнөөх айым буоллаҕына эгин араас маннык туохтаах буоллаҕына хас да күн буолар. Биир уруһуй. Бэйэҥ үлэҕиттэн төһө үөрүүнү ылаҕыный дуоһуйууну? Үөрэбин, аха уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн, олох кыра эрдэхпиттэн сөбүлүүбүн. Бу мин үлэлэрим диэн хас үлэни ааттыахпын сөбүй бүгүн? Икки коллекция уонна хас да модель бар ол тигиллэ иликтэр. Ахсаана төһөнүй? Бэчим бааллар ата. Манна хаама үчүгэйдэри аҕалбытым ата дьиэбэр бүтэликтэр бааллар диэбит курдук. Бэйэҥ ханнык предмети ордук көбүлүүгүнүй уруокка? Информатика. Онна кыра дьону зона сөбүлүүр этим. Технологияны уонна Быйыл 10 класс үөрэнээччитэ. Эһиил 11. 11 буолабын. Бүтэрдэххинэ ханнык үөрэх туттарса баҕалааххын? Аан бастаан ювелирга барыахпын баҕарабын. Тоҕо эттэххэ, ювелир үөрэҕэ миэхэ бассар дии саныыбын. Аннык үрүҥ көмүс игин оһуорун айыахпын баҕарабын. Ол үөрэх бүппүтүн кэннэ мин туохха барыахпын, дизайнер үөрэҕэ барыахпын баҕарабын. Ювелир үөрэҕэ кылгас батта дии. Ол кэнниттэн уже профессияланан баран дизайнер үөрэҕэр киирэн хайдахпын баҕарабын.